Us Fresen unnernanner erkennen sük ja neet blots doran, dat se Plattdüütsch proten, nee, ok an de respektvolle Oort un Wies, wo se mitnanner umgahnt un dat se för'nanner instahnt, ne? Dor bün ik vannamiddag bi'n Buur un will mi Tuffels halen. Na ja, un wi unnerhollen uns so över verscheden Tuffelsorten, wat denn nett graad so an'n besten smeckt un so wieder. Dor kummt dor en Auto vörfohren mit utwärtigen Kennteken. Un dor stiggt en Mann ut. De Mann kummt anlopen, drängt sük in dat Gespreek van mi un de Buur un vertellt de Buur, dat he Tuffels hebben will. De Buur un ik kieken uns an un dor wüss ik al alles. All goot, ik hebb ok nix seggt, ik hebb mi fein still hollen. Dor fraggt de Buur de Mann, of he denn Manntjes oder Wiefkes hebben will. Do seggt de Utwärtigen: Dat is mi egal, wat is denn beter? Ja, seggt de Buur an hum, de Wiefkes, de sünd an'n besten, de smecken in'n Moment ok an'n besten. Ja, denn nehm ik de Wiefkes. All kloor. De Buur na achtern, haalt en Sack Tuffels, kummt mit de Sack Tuffels weer. De Mann hett Kofferruum al open. De Buur haalt de Sack dor in, snitt de open un kippt de heel Tuffels so in Kofferruum. Do fraggt de Mann de Buur: Wat sall dat denn? Ja, seggt de Buur, du wullst doch Wiefkes hebben. Hest du al mal en Wiefke sehn mit en Sack?